nosotros dos. Ok. En ese caso, nosotros partimos al frente, nos posicionamos y ahí ustedes avanzan. Sí. Tú ahí de segundo por buena distancia. Ya están listos para partir. Ya, tú ahí atrás mío. O sea, tú ahí atrás de Fernando, tú ahí de retaguardia. ¿De acuerdo? Este weón igual está trayendo réplica. Hay que darte oportunidad de dispararla. Y nosotros apenas entre ellos vamos a tratar de mantener la posición o si no seguirlo. Recuerden sacar seguro cuando empecemos. No vaya a ser que se pille nadie y... ¡Oh! ¿Estamos listos? Ya, vamos. Ya, váyanse, váyanse. Ya. Cúbranos, cúbranos. Listo, chante. Despejado. No, no se puede salir. Yo tengo otra réplica, yo tengo réplica. No sé, yo, vaya acá. Ya. ¿Cómo se quiere hacer? Ya, Fernando, avanza, avanza el pasillo, avanza el pasillo. Ya. ¡Baja! Oh, me lo puso en la cara. Sí, weón. ¡Baja saliendo! Atento, atento de su lado, cabrón. Javier, ¿estoy solo allá? Sí. Ya, voy a cubrirte. Ya, atento con las puertas de las casetas del fondo. ¿Escuchaste? Sí, por acá puede. Cúrete, cúrete. ¿Me apoyo? Por allá y por acá. Ya. Yo cubro entonces a la izquierda, tú cubres a la derecha. Hasta uno para allá, así que atento. ¡Cubre acá! ¡Sí! ¡Cubre, compañero! A la puerta, a la puerta, a la puerta. A la puerta a tu derecha, a la puerta a tu derecha. Ahí. ya listo. ¿Listo? Ya. Seguro, seguro, seguro. Ya, yo cubro la puerta entonces.
¿Lo tení? Vale, cayó. Ya. No veo nada. Ah. Vamos, de a uno. Nos vamos cambiando. Avanza. Avanza, Javier. Síguelo. Y hay que frenar, ¿no? ¿Seguro? Ya. Sí. Atento, hay uno cruzado. Hay uno cruzado. ¿Los estáis disparando? Están cruzados. Quédense ahí. ¿Lo vieron? Ya, atentos que hay uno al fondo. De baja. Uy, no veo. Baja. Ya, no hay problema. Sí. No me lleva uno. ¡Ey, vamos! Cura. Seguro, avanza. Cura a la izquierda. Tuvo el terrible rebote, ¿no? ¿Qué te dijeron? Caminar con cuidado. Estoy disparando. Bueno, mira los rebotes. Este güey le están pegando la espada a todos los rebotes. Si los rebotes no valen. Ah, ¿no vale? No. Me asustó el ruido.
¿Listo? 1, 2. Va, baja.